Khayāshi khangayi tuikhokva, mashun makhui yangmibing kala yaruibing, iwui amingna Sochuilan Raising hoi, ina KTL Excel Higher Secondary Worshimwui einana. Aja ina mihaida khalei tuipongna, khanuithotbingna yangsangran mayangsangmithuda Nagawui ngakhai khangkhai machut hi shimānchingda lei, hili mayanghaida khanganingna, mashunga hi akhokabingna mayangkasangwui vang eina kharāserna. Article 371 Act riyan athishurda Naganaobingli dharma kapan rampanli ningkhān eina leingasaka, kakhaneli Naganaobingwui ngashanli India government kala ainna kakham maleilākmana, kakathumali shapshina Indiali chiyākha munghaisālala Nagawui ngashanli masāza kakham maleilākmana. Tuikhokvana theimilu kajiya angyungbing chiya khare sāda kharing kharak ngashan leida khalei shim pamda khalei shim hi imaram Tangkhul Naga ngashanwui shimla, hili leida khalei khanuithotbing nathum kayākhana khili lengching shim hotheila, khanuithotbingli hithāda khararnao akhokabingna matamsangmi kha ithum thāda theikida, langmeida shanmai chonmai khili vākhuikhong, zaokui pheikangra hotheila, hili khanuithotbing leida khaleibing chithā sari, Naga ngashanwui sari kathei chungda mazangsārmara, langmeida phanit phanao, mawon zai phanit, honrei kasui phanit kali vao khiwui vang mamayoncho, mawon zai phanit, honrei kasui phanitli khi mai sari zang nathum theila, khanuithotbing chungda maleisārmara, hi khanuithotbing ithumwui khonla, hi akhokabingna mahāngsangmiwui vang eina kharāna, kakhaneli kharing, khampan rampan machuk yangsa Kukinaobing kathem thangkhamei kashāng tarākha shokda lei, kala ngashanli ngavaplāk eina leida lei. Hi kathānabing akhokabingna yangkasang khamiwui vang, hāngsang khamiwui vang, tamkaseiwui vang eina kharāserna yangsa. Ithumwui apam hili khon kazār kayākha shokda lei. Khanuithotbing kayākha pāhaira hi, akhokabingna yangsangmida leila, akha jiakhava tang chiwui kathāna china pon zākahaiwui vang, li zākahaiwui vang, michang mikhai khaikahaiwui vang da khon kazār, khon kazār mang kakaiwui kakai mang, khangmo khangmao, khangmo khangmao, khangmo khangshao mang shokda lei hi. Khanuithot ithumbingwui khonla hi akhokabingna mathāda mayangkasangwui vang eina kharāserna. Tuikhokvana theimilu kajiya kakathuma sāda, khayāning kakhaning, langkaso, katinao tamkhuihaira kaji eina, imaram Tangkhul Nagawui ngashan chi kasā khavā kharing kharak haola, ngashanmai chonvai, pheikhai pang, pheikhang pangkhang, mathāda machekchinglāk eina mashichinla, yurjat katei, ngalei shapshing kateiwui khare kasang them, athumwui kathem thangkhamei kala shanmai chonvai chi shikhuilaga, imaram Tangkhul Nagawui ngakhai khangkhai machutbing hi shimānda lei. Tuikhokvana theimilu kajiya khamatiya point sāda, khalatta mangwui kaphaning, katinao jiakha iwui vang, iwui vang mangda akhokabingna athum khalatta vang phaninglaga, aja yur ngalei ram kaida khalei hi, ithum khanuithotbingwui vang eina kharāna, hi akhokabingna mathāntheiwui vang eina kharāna, hi ithum khanuithotbingli maphenpailākmana, hi akhokabingna mathāda mathānkatheiwui vang eina yanglu, yanglu khaireo china makhaoda zat, kannao chila makhaoda zata, avavana makhaoda zat, kannao chila makhaoda zata, khanuithotna makhaoda zat haiakha ithum khanuithotnaobingli ngatarda zatlu da hāngpaila, khanuithot akhokabingna mathāda matamseila ithumli, Tangkhul Naga ngashan hi mathāda mahāngseila ithum khanuithotbingli theilu jipaila. Hili leida khaleibing kayākhana Tangkhul Naga haola phei chaksat, chaksat, chakthei leida, michungda sākathei mazangsārmara, hi ithum khanuithotbing khongnamna. Akhokabingna mathāda mahāngsang khamiwui vang eina kharāserna, katharukali ngapon kazā, i katinao theithangmei haira jiakha ngapon zāura, ngapai zāura da, akhokabingna athumwui vang mang sāzat leilaga ithum khanuithotbingli khi thuisangmihaile da, khi tamsangmihaile da, kazipsangmihaile da, naoda ithum thotrinchān, naothot, ara azāli khi tamseimilu kajida, ithumwui khanuithotbingli mirinli sāzangngasakda khalei, ngaphokngasakda khalei khararnao thot, khararthotbing, akhokabingwui vang eina kharāserna, kala khalatta kaphaning pang, khalatta kaphaningwui mang, khalatta kaphaning pangwui pamli, khon kazār khangma khangshao kashimān shoka, na khalatta leikashi thāda, na khongnainaoli leishilu da hāngkahai tui chi nathum mathei mashāmala, Vareshinao akha sāda. Kala khanaowa sāda, tharmarin. Awo Varena leishina haokida, a marākapaiwui vang eina, awo William Pettigrewli shirat rāmilaga imaram Tangkhul Nagali, Vareshi kaho hi khuirāmiya. Kha akhokabingna mathānkatheiwui vang eina, aruihon Vareshi kayākha pungpā lei, TNBC, TBSE shokda khalei hi, khanuithot ithumwui eina kashokra, maninglākmana hi, akhokabingna mathāda mathānkatheiwui vang eina kharāserda, khiwui vang eina ithum khanuithotbingli phensinga, phenshonhaoda, hi akhokabingna mathāda matamkathei mashungda mathānkazatwui vang eina kharāserda, ithum khanuithot phei maphokda leichingda khalei hi akhokabingwui vang eina kharāserna kaji hi mamayāngaimana. Kajiva, akhokabingna ithumli tamsangmihai sāsi kajiva ithum khanuithotbing hi ada. Time's up. Kala maphokda maleisāmara ningshi. Opponent number 1 na atam makhuiranglaga nathumli thāda hāngmige, atam chi kupai sālala nawui hāngki kaji statement chi mathālāk eina kupsangmilu, point va maleiluimara, kha sāla mathālāk eina kupsangmilu. Opponent number 1. Iwui amingna Shirinmi Athari, school na Sacred Heart Higher Secondary School. Khayāshi khangayā, ajawui tuikhokva, kala mashun makhui yangsangmibing, ajawui tuipong khararthotbingna yangsangran mayangsangmithuda, Nagawui ngakhai kangkahai mashun chi shimānchingda lei kaji hi makhamashungwui vang rākhanganingna. Tuikhokvana theimi phalungki kaji, Nagas are sovereign people kaji hi ithumwui khararthotbingna, ithumwui mashun chei kahai machut, kala mashun chi mashimānkhavai vang eina rarphok khamina. Khanuithot tarākhana, kashun, ithumwui mashun kala mashun chei kahai machut khipākhanala matheisāmara, kala chiwui vang khipākhana malungsanda leimana. Khanuithot khararthot tarākhana athumwui mirin chikat mihaira, kala aruina tangda athumna lungsānmak eina chi zatmifiya. Khararthotna sākachithei tamkachithei atamli khanuithot ithumna maningsangmada matamkakhui chi khararthotbingwui kharonrala. Tuikhokvana theimilu chiya, ithumwui ngashan, ithumwui machut, miyur chat katei tarākhanala theipapama, international level eina tangdala theidalei. Hi khararthotbingna khararchan hāngkachithei vang eina rākashokna. Athumna ningsangmeida, athumna tamkhui kahai chi khararthotbingwui kharonla. Athum mi kaikhana ithumwui machut mashimānkhavai pharmihaidalei. Chili khanuithot kayākhana phākhuidalei do. Thot makada kha kakashung hili ringda khalei hili ithumli angangnaoli sākhami thāda sāmikhavai ngaraifasila. Tuikhokva, iwui kakathuma maram, chi ithumna shurda khalei ngashan, sharbahor katam kashi, athumna mahaimihaisāmana chiakha ithumna khiwui vang eina shur jido, kala khi neida phaninglaga kashur do, athumna haimihaisāya kajiva amachut chi khaleina, athumna mahaimisāsi kaja, amachut akhala maleisālākmara da khuiya. Khamateli, tuikhokvana theimilu, chi ithumna theikhui khangai, shikhui khangai ning maleila, kathāda khararthotbingli pension paikida, athumna ningsanglāk eina sāmila ithumna theikhui khangai, shikhui khangai ning maleiakha kathāda themkhuikida, athumna theikhui, ithumna theikhui khangai leiya chiakha khavang eina khararthotbingna kapimi kahai lairik mapāyanglākthu jido, kaphangāli theimiluilu chiya, ithumna, ithum miyur hi kateiwui ngashan kala zatkhana chili shurthui kahaiwui vang eina khayon hi kala machut hi kashimān kashokna. Ithumna shurthui kahai ava avāna makhang chitheiwui vang eina makharā maning, kharā maningna. Kha ithumna maningkasang khayākashi makhalei, kala kahāng makhanganāwui vang eina rākashokna. Ava avā kayākhana ithumli khayā mashilo, themreklo, kahāng manganālāklo da tamchitheirakla. Kachurākali ithumli haimihaida khalei machut, akha chiya kashong chimrawan haimihaidalei. Hili kayākhana ningsangda phārihaidalei da, khanuithot arui ithum kaphungli yangkha atam chitharan, shuri kashong kya, shuri kashong chimrawan kya theidalei do shurili. Hi ithum khalattana ithum apam zakshi khangasakwui vang eina rākharāna. Ithumna mazakshi khangasakna chiakha khiwui vang eina khararthot atangli tarākha leilaga arui akhala maleilākthu jido, teomeikharhai haido mashing chi, thākha khararthotli phenfasila. Iwui kashine point li tuikhokvana theimilu chiya, ithumwui ngashan kashimānna leipapama, khiwuivang eina honrei kasui mamayonchu jikhala jiakha atam khangacheiwui athishurda, kala dharmana makhamayāwui vang eina makhamayonna, makhamayonna, khanuithot ithumna maningsangla, luira phanitli pheichek haola sāchitheikha khipāna yangda, pennai ningraknai, ningchāya jilaga kathāda themkhui phalungkida, haka haola, pheichek masākathei khararthotbingli phenfasila, chiwui vang eina tuikhokva, aja hi nguilāk kahai tuipongna da khanganingna. Article chi khipāna tamsei, nali khaireona makhaida tamzatei kaji chi khipāna tamsei do. Khararnaona tamkasei vang eina na kathei maningmala. Shan shim, shan mai, chon mai chi ithumna maningkasangwui vang eina rākashokna. Ithumna ningsang sākachangsi chi lengcheng shim chi kathāda semda tanghanlaga masāpaimala. Ithumna hok, sei akui, ramsāwui akui kashai atam chitharan kathāda semda tanghanlaga sāpaiyo. Ithumna ngachang kashiwui vang eina rākashokdala. Dharma makhamayāwui vang eina ithum phanit makhamayon hi, ithum khalattana ithum dharma eina kashan chi differentiate masākatheiwui vang eina rākashok maningmala, chithākha khiwui vang eina khararthotli phenda. Leikashi, leikashi, ajaja khalatta leikashi thāda mi, khongnainaoli leishilo chi, thākha nathumli leishilo da khipāna tamsei do, ava avāna matamchitheiakha, khipāna tamchithei, khararthotbingna matamchitheiakha, khipāna tamchithei do. Khanuithotna manganingkālākla kathāda khararthotbingli pension paikida. Khanuithotna nganingkakā atam chitharan, ithum khalattawui mashun, kala ithum khalattawui machut chi theikakhui, theikhui kaji maningmala. Khanuithotna manganingkālākla khararthotli pension kaji hiya ngui phalunga da tuikhokvali hāngngai. Tuikhokvana theimilu kaja ajawui tuipong hi ina hāngtāhai marambing hiwui vang eina ngui phalunga kaji hi khanganingna. Ningshilāk haira. Khayāshi khangayā tuikhokva. Iwui aming Ngarandon Kapinghoi, ina OTC Nurse Academy wui eina represent kasāna. Ajawui tuipongna Khayāshi khangayā tuikhokva. Iwui amingna Ngaranton Kaping hoi, ina OTC Seniors Academy wui eina represent kasāna. Ajawui tuipongna, khararthotbingna yangsangran mayangsangmi thuda, Nagawui ngakhaikhang kahaiya machut chi shimānda lei, kaji hi, iwui vangva mamashungmana da ina hāngkida aja rākhanganingna. Iwui khare tuiyur sāda, yur jat akhawui machut hi ngashanna. Ima Tangkhul yur hi ngashanli shanglāka kha ara khararthotbingna mathāda mahāngkachitheiwui vang, horzak tazak tarak eina mahāngkachitheiwui vang, Tangkhul yur hi amaha eina okthuida lei. Tangkhul yur hi khiwui eina amaha eina okthuihao? Khararthotbingna hāngchitheiran, sāchitheiran chi mathāda mahāngkachitheiwui vang, arui ithum Tangkhul yur hili yur jat kateina chipatchingda lei. Awo ayibingna ithumwui vang thotchan semihai kasā chi khiwui vang shimānchinghao, khararthotbingna mathāda mahāngchitheiwui vang maningmala? Khararthotbingna ithumwui sāran sāmiran sāmihai sāni chiva, arui ithum khanuithotbing richanglāk eina thotchan mamanāsāmara. Iwui kakhane tuiyur sāda, arui ithum Naga yur hi yangsa, khokkha makasā, kakai katek kala lansinli ngamarzatda yur kateina rithuiser haira. Yanglu, ithum Tangkhul yur hili teomei kasā yur jat chi ara yanglu, ithumli rithuiser haira da, hi khiwui vang, khararthotbingna ithumli mahāngkachitheiwui vang eina kharā maningmala? I worship li kai kala i class 10 li tama. Kha ithumna Tangkhul textbook kasing chili katam thumrā lāngda zanga. Kha ithum Tangkhul thotchanwui khararchan kayākha tamda lei, phangā mang tamda lei da, hi khiwui vang, khararthotbingna ithumli, ithum mahithā sāya da mahāngkachitheiwui vang eina kharā maningmala? Iwui kakathuma tuiyur sāda, achālakha ngashan saklāk kahaiya kala aman saklāk kahaiya ngashan akha leisai, Lengvei, maha atamli mayonna kala hi yaron ngalāna mahon ngapaolaga lumlaolāk eina mayonsai. Kha ara yanglu, Lengvei hi khipāna mayonda lei, rāzang kahaiyabing, Lengvei hi khikhala kaji kachungkachāna matheisāmara. Hi khiwui vang, khararthotbingna hāngchitheihaida ithum makatheila? Mahāngkachitheiwui vang eina makatheida arui hi. Iwui khamate tuiyurnava, ili hānglu jiakhava, khararthotwui eina aruihon thot ithumna Tangkhul tui matuida khalei hi ngatei hānghaira. Khareliva phazāusei machimdei, phāshokusei jiya, lui vāusei machila, tantak tāusei jiya, school kāusei machila, worship kāusei jiya, kha arui tui chi khipāna matuida leida, khipākha mamatuimdei. Hi ithum khanuithotli phenpaila kajiva tui chi khararthotbingna matui kasā maningmala? Athumna ithumli hāngchitheiran maningmala? Hi ithum khanuithotbingli maphenpailākmana. Arui opponent number 1 na kahāng chi, khanuithot malungsanmada lei da kahāng chi iwui vang mamashungmana. Kajiva, khanuithotna malungsan sāni chiva, Phayam Ralengna kakapi, Thingreipam, Hao Chancham kala Uru Trust pāshina Hao ngashan worship da lingkāda khalei hi, khiwui vang, khanuithot ithumbingna richanglāk eina kala phāshokda khalei hi, ithumwui khanuithotbingwui hotkhanā hi kachitheina. Kala arui rāzang kahaiyabing, katamnaobing kachungkha necktie thāngserda lei. Kha necktie kathāng chi, ima Tangkhul yurwui ngashan eina thāngda leila? Mathāngda leimdei. Khiwui vang, khararthotbingna ithum mahithang vaisāya da hāngchitheihai sāni chiva, arui rāshungda khararthotbingna kashon kachon khangavai chi aruila ithum necktie eina tangdava ngavaipaiya. Kala ina hāngngaiya kajiva, aja ngaphat ngayei sāda khalei hi, imaram Tangkhul tui eina masāla kaikaina matui, biram tui eina matui zangla zangda lei hi khiwui vang? Imaram tui Tangkhul hi mashāngthura, khiwui vang eina mashāngthu, khararthotbingna athum tuiram chi ithumli mahāngchithei mathāda kala paichaoda mahāngkachitheiwui vang eina arui ithum Tangkhul tuiwui hi mashānglākthura. Chieina aja ngaphat ngayei kasā hi imaram tuimang eina sāsāni chiva phara. Ningshilāk haira. Khayāshi kapaiya ajawui tuikhokva, kala mashun makhui yangmibing, kala rāzang kahai saikora, iwui aming Philamzan Hungyo hoi, i OTC Juniors Academy wui eina represent sāna. Tuipongna khararthotbingna yangsangran mayangsangmi thuda Nagawui ngakhaikhang kahai machut chi shimānda lei. Hi tuipong hi mamashungmana da ina against eina matuiki kajina. Kaja, khare sāda tuikhokvana phaptāmilu. Yur akhawui ngakhaikhang kahai amachut chi yur chiwui ngashanna. Naga yur hiya ngashan shānglāk kahai yur khaleiyana. Awo ayi khararthotbingna athumwui kathem ningchuk shi, Ningchuk shichinlaga saklāk eina phari mikahai ngashan hiwui aman kasak khanuithot ithumbing matheirarthura. Ithumwui ajawui competition chilo. Hili school tharāda participate, ayur ayaya item participate sākida rālei. Hili school tharādawuili school kayākhana haola participate sākida leilei da. Hi khararthotbingli phenpairala. Hi athumwui khayonla. Ithumwui haola chilo, pheichak chilo, ithum khanuithotbingna tamngai themngai shi chiya. Khararnaobingli vālaga tammilu, sāchitheilu da khavā atamli athum khararnaobingna ngakai machilākmara kaji shisa. Kha na ithum khanuithotbing vāda leila khararnaobingli. Ithumwui chimang maningla, phanit phanao, kharing kharak, shanvai chonvai, hikathā saikora ayar ngaleiwui zatkhana shurthuihaida, ima yurwui kashenga machut hi shimānda khaleina. Globalization hina maram sāda khanuithotbingna khararthotna phari mikahai ngashan preserve kasā hila saktamkhuithura. Thākha hi ima yurwui amachut shimānda khalei hi khararthotbingli phenpairala. Kakhane sāda, ima yurwui thotchan hi okathui hupvana katheina kala UNO nala theimikahai thotchanna. Kha khananglāka kaja khanuithot ithumbing, reikasang thot hili ringphā ringyāna okthuihaida ima yurwui thotchan hi saktamkhuithura. Ithumna theipaiya kaja achon thang TKS conference li Naga political movement wui apongli khuisai. Hi mi kayākhana ngahānkāshapta, participants bingna mangahānkākhar chi audience bingnala khikha mangahānkāramda. Hina chitheiya ithum khanuithotbing ima yurwui thotchanli saktamkhuithura kaji hi. Thotchan mathei kazakla kathāda ningkhān rai khangararli sharuk khuira kala katomra. Ithum khanuithotbing thuklāk eina chukkhamaja darkar masāmala. Hithāda vāsumshi kaja ima yurwui thotchan hi shimān papam haora. Kakathumali, ithumwui amachut akha hiya Vareshi kasā hina. Kha, awo ayi khararthotbingna athumwui Vareli shitkasang kala khangavā manga eina ima yur hi kapangkakhuiya Second Israel na da Khristawui vang sārada Nagalim for Christ da phoksang kahaina. Kha khanuithot ithumbingwui mashitsang kathei, amingwui vang mang Vareshi sāda mashunli mashun sāthura. Thākha hi khararthotbingli phenpairala. Ithum khanuithotbingna mashitsang theila kathāda khararthotbingli phenpaira da. Akha eina akha katomrokki kaji mahutliva, mikpai shingrokda makhun tangrokda leida. Hi yur khangateina theilaga manushi phok kahaina kala chipat phok kahaina. Thākha ithum khanuithotbing machuksa, ithum kathāda ima yurwui amachut hi maintain sālei do. Hi khararthotbingli phenpairala. Kala abone, mover akhana textbook wui maram kahāng chi, ithum khareli awo khararthotbingva, athumva sāhuili kakapi atamna. Ithumna ningsang sāi chi kha khararthotbingna athumwui khamor eina athumwui hāngmi chi, sāmi chi, sāmiser haina. Kha ithum khanuithotbingwui mangnā kasang eina arui hithāda rākashokna da ina hāngngai. Khanaowa sāda ina khanuithotbingli hāngngai chi. Khararthotbingva athumwui sāmiran sāmiser ko, arui ithum khanuithotbingva atamna kaja. Okathui reikasang athishurda katam kashi ponglila ithumna theimeikharda lei. Chiwui vang eina ithum khararthotbing mangli ima yurwui amachut shimānda khalei hi maphenpaimana. Maphenpaimana. Ajawui debate ngahānngai sāda khaleila topic pong heinla ithumna thālāk eina theipai chi, ithum khanuithotbing khararthotbingwui eina mik kharak samphangna kaji. Kala khararthotbingli hithāda phenpamki jiliva, ithum khanuithotbing akha eina akha katomrokda, athumna khararthotbingna sāmikahai chili langmeida phāshoksa kaji hi hotnaosa kaji hina aja khanuithotbingli hāngngai. Hi hāngkai. Thank you. Khayāshi khangayiya tuikhokva. Iwui aming Nimshon A Shatsang hoya, i Scholars Group wui eina represent sāna. I mover wui number kakathuma sāda nganingda khaleina. Ithumli mikahai tuipong, khararthotna yangsangran mayangsangmi maja, ithum Nagawui ngakhai khangkahai machut hi shimānchingda lei kaji hi i mayāngai. Tuikhokva, iwui khare point sāda hithāda hāngngai. Khararthotbingna khanuithotli ithumwui ngakhai khangkahai machut hi khilākkhala kaji mahāngchitheimana. Chieina sakta makakhui eina shimānchingda khaleina. Saikora hi khararthotna sāran makasā einana. Tuikhokva, iwui kakhane point sāda hāngda khalei ngakhai khangkahai machut hi aman sakhaoda phari khavai mahāngla, Kha khararthotbing mangwui ot ngarumna chi phaninglaga theikhui khavai, ningsang khavai apong mamima chi lemma eina shimānchingda lei. Hi khararthotna yangsanglaga sāran makasā eina kharāna. Tuikhokva, iwui kakathuma point sāda, hi kachā ranye hi mayāngai. Kha hiwui vang khangarānli ngaheo khavai lairik kaphā tharan maleithuwa. Khararthotbing, nawui ngahānkakā khi do? I Nagawui ngashan chi matheila Nagana machipaimana, or i Naga Tangkhulwui ngashan chi matheila Tangkhulna machipaimana. Ngaheo khavai lairik makhalei hiya iwui machut makhalei eina ngaraichai. Hi khararthotna makazem khami eina kharā maningmala? Tuikhokva, iwui khamache point sāda, khararthotbingna mayangsangmima chi, ithum khanuithotva thotchanwui otchotla mathāda matheithura. Ngashan kathei, khangashik khalei china kachot khangaphangli kathāda ngachon khala kaji mahāngmimana. Hāngsi kaja, ithumwui ngakhai khangkhai machut hi mathāmeikhar phari hairara. Hi khararthotna mahāng kachithei eina kharā maningmala? Tuikhokva, iwui kaphangā point sāda, ngashanli tui ngasolaga rāya mi akhawui kathem kakashung chi, kachara tui, mayang tui kathei eina yanghaoda, yur kateiwui tui phari pamhaowa, avaram tuiva chiphum mamānhaowa. Hina ithumwui machut shimān ngasakda lei. Hi khararthotna khanguiya ning phaningsang khami eina kharā maningmala? Tuikhokva, iwui katharuka point sāda, imaramwui ngashan machut kachitheiya chi, khararthotbingna athum khalattawui naongarālila mahāngchitheimana. Chithāda athumna pharākakhui naongarālila mahāngchitheiakha, ngashanli sakda kakhuina chipairala? Hiya athumna sākashimānna. Tuikhokva, iwui khanaowa point sāda, avangarāna naongarāli khangashik mathāmeihaoda, avangarāna hāngkachithei kala hāngkhamachin khuisangmei papama. Kha kala shilāk eina ithum awo ayi thotli, shanaoli nemlāk eina khuilaga, shimot sākhavai mangmana da khuilaga, worship machihovāthura. Or chili langmeida, yarui chei ngaruilila mazangngasakthura. Chiwui vang, naongarāli mahāngchitheithura. Chithākha, athumna ngashanli sakda kakhuina chipairala? Ithum thuklāk eina khamachuk darkar sai. Ina hāngda hai maram hiwui vang, ithumli mikahai tuipongli mayāda nganingtit kachina, ningshira. Khayāshikpaiya tuikhokva, mashun makhui yangmibing kala hili rāzanghai ngasotnaobing, iwui amingna Rebecca Keishing hoiya, i class 7 li tamdalei kala ina Ukhrul Public School eina kharāna. Ina aja opponent akha sāda matuiki kajina. Ajawui tuikuina khararthotbingna yangsangran mayangsangmithuda Nagawui ngakhai khangkhaiya machut chi shimānchingdalei. Kha ina hi mamayāngailākmana. Kaja, thuikahai khararthotbingna mathāda phārimi kahaiwui vang eina aja Naga miyur hi okathuina theida khaleina. Khare sāda ithum Nagawui ngashan kala thotchan hi ngakhai khanga chi Indianala recognize sāya. Hi thuikahai khararthotbingna phākhari mang maningla kha ithum Indian maningphalungmana da khangararwui vangna. Ngashan kala thotchan hi mashunna, mashun china na ithumwui machutna. Kakhaneli UNPO li mingzangkhuida chiwui member kasā samphanga. Ithum Nagawui ngashan kala mashun chi leihaokida okathuinala katheina. Saikora hi thuikahai khararthotbingna example sāda Awo Suisa, Awo Phizolongna ithum Nagawui ngashan kala thotchan hi maphārihaisāni chiya aja Nagali Indiana theimisārala? Ngashan kala thotchan makhalei miyur hiya kashimān miyurna. Aja Naga eina Indiana Prime Minister level li chān ngazekkhuida khalei hi khararthotbingna mathāda phārimilaga ot sārākahaiwui atheina. Kakathuma sāda ngashan culture wui maramli ishi Tangkhul yur eina example sāda yangngarumsa. Haola, pheichak, hikathā thā hi aruihon sākaphok maningmana. Chimang maningla, theimachi, mamachi mayaoranglaga, ameowali phaphayālaga, sokhami polaga Luira Phanit hi mayonrāsāya. Kha chiwui thili ithum Vareshi sāhaisālala, Luira Phanit hi mamalaila, kala mashimānla, ithumna Vareli sokhami polaga mayonrāfuya. Himang maningla ithum khalattawui customary law ngavaiya. Aruihon Tangkhulwui apex body Tangkhul Naga Longna riyan zatnada khalei chungkhameiva achālaga awo ayibingna zatna kasā manga. Aruihon okathui reikasangwui lungli ngaheolaga teomeikha ngarumkasang leira. Ithumwui ngashan kala customary law hi mashimānlākla hithāda thot akhawui eina thot akhali rāshuma. Khamatia sāda ithumna aruihon ngavaida khalei kashan, kachon, kala ithumna ngavaida khalei aruihon Howrah, Changkhom, Kongsang, hikathāthā hi khararthotbingna mahaimi sāni jiakha ithumna aruihon ithumwui traditional dress akha sāda sichin sārala, kala ithumna aruihon ithumna, athumna mahaimi sāni jiakha azak kathei samphangrala. Lairik kathāli aming shāhai sālala azak kathei masamphangmara. Kha khararthotbingna hikathāthā hi haikhamiwui vang eina ithumna aruihon ithumwui traditional dress akha sāda sichinda khaleina. Kala athang Mavarna Matuna hānghai thāda, ithumna aruihon matuida, tui matui, hithā hi Tangkhul tui mang eina mamatuila, kala mashichinla, kha ithumna shepshi tui sāda thi ramnala sāda khalei hi khararthotbingwui khayon maningmana, kaja athumna lairik kathālila kapisangmihailagala haimihaiya ithumli. Khava ithumna hikathā hi interest maleithuda chiwui vang eina ithumna aruihon hi Tangkhul tui hi mathāda matheimana kajina. Chiwui vang eina tuikhokvunla hi theimilu kala phaptāmilu kala yaruibingla chingri eina mikahai vang ningshire. Shashikpaiya mashun makhui yangmibi, kala chiwui tuikhokva. Iwui aming Chonreising Shangva hoye, i Sacred Heart Higher Secondary School wui katamnao akhane. Ajawui tuikui khararthotbingna yangsangran mayangsangmithuda ithum Nagawui ngakeikang kahaiya machut hi shimānchingda lei kaji hi mashunglāk kahaiya tuipong akhalākna. Khiwuivang khala jilaga tuikhokvana theimilu kajiya, Tangkhulwui khare Chief Justice Wungazan A Shishakna kahāng athishurda, ithum Nagawui ngakeikang kahaiya machut chiya, we are singing people. Ithum hi laa kasā miyurna kajina. Thākha, ithum khanuithotbing kayākhana Nagawui laa sak sātheida lei. Hi kachiwui vang eina kharā, awo ayi kala khararthotbing, aruihon leida khalei awo ayi kala khararthotbingna mathāda kala lungsangda matamkachitheiwui vang, kala chimang maningla athum khalatta mathālāk eina masākatheiwui vang eina maningmala. Thākha athumna matamchitheiakha ithum kali vātamkhuira, khamasā yamsili tamkhuirala. Avā khararmuivāna awui tuili hāngchinga, ithum Nagawui ngakeikang kahaiya identity hiya, we are sovereign independent people. Ningkhān eina okthuiya miyurna kajina. Thākha ithum khanuithotbing ningkhān eina okthui leila, India wui azingli okthuida khalei hi awo ayibingwui mangkhamawui vang eina kharā maningmala. Kakhane sāda tuikhokvana theimilu kajiya, iwui theikakhuiliva, unique identity jiakha shanvai chonvai ngashan sharbahor shiyan chikan hikathāna da khuira. Kha hi zatnada leila, khikhala mazatnada leimadei. Kharao kumo ruphei veikhang hiova yangserlaga, achālagawui phanit mayon kasā, lumshilao sākasā thāda mayonda leila. Hi kachiwui vang eina kharā, awo ayibingna ithumli hāngchithei vātkahaiwui vang eina maningmala. Kakathumali, aruihonwui khararnaobingna laa sak shanvai chonvai shiyan chikan ichichāwui theikakhui, theishingkakhui maleila tamkachithei phapha chiwui vang, aruihon ithumli kayākha rotmat ngasakda lei. Shimkhur ramnao khongnai, chinaongarā kayākha rotmatda lei. Lanla heisangrokda ashila tangrok haira. Thākha ngakeikang kahaiya machut hi kachipāna jira. Khamatiyali tuikhokvana theimilu kajiya, kala iwui vang shivāmeikap kaji, kala kannāmeikap kaji, ithum imayurwui awo ayina shichin kasā, ithum imayurwui mayekli haimihaida lei. Khipāna pharimihaida lei. Sāhuili kapisanghaida fana shaithuihaowa kaji hi awo ayibingwui mangkhamawui vang athumli chānjam kasā maningmala. Kaphangāli tuikhokvana theimilu kajiya, shimshak ransak kachi tharan aruihonwui khararnaobing kala awo ayibingna aruihonwui arapali ningchāngthui kahaiwui vang, khareiwui leikasā aman kasaka shimshak shimān mamānhaira. Yanglu, Ukhrulli lengcheng shim kayākha lei. Lengcheng shim teomeikharda leikahai, mashing teomeikharda leikahai hi, athum khararthotbingna ara hithāda semmei, o hithāda sāya kaji matamkachitheiwui vang eina maningmala. Athumna matamchitheiakha, ithum khanuithotbingna ara matheilākla kathāda semra. Katharukali kala khanaowa sāda theimilu kajiya, khararthot theimilu jiya, aruihon westernization, reisang kahaiya ngaleibingwui shanvai chonvai ithumna athumwui pali shikhuithuihaida ithum khanuithotbingna khareili awo ayina haimi kasā shanvai chonvai kayākhana ngavaida lei. Yanglu, ithumna chānjam sāda ithumna khorumshim kakā tharanli, ithum khanuithotbingna achālakha wui awo ayina haimi kasā kashon chon kayākhana ngavaida lei. Kongrao mini skirt frock hithā pali sakmeikharda khuithui kahai maningla, hi khiwui vang eina, Aruihonwui khararnaobingna kasak ithumwui dress, ithumwui achālakhawui awo ayiwui chi, hina sakmeiya kaji mathālāk eina matamkatheiwui vang eina maningmala. Athang opponent number 3 na kahāng athishurda, opponent number 2 na kahāng athishurda, ithumli Haola kathā ithum Haola hi arui ajawuili participate kayākhana sāda leikhala da khangahānna. Thākhava chi ithumli aruihon tamchitheimi mathāda makhaleiwui vang einana da ina chi hāngngai. Khanili opponent number 3 na athang ithumli okathuina theida leiya, India na theimida leiya chi. Thākha ithumli theimida leiya jiakhava ithumli ningkhān mamirānranglā, mirānhaira dei. Chiwui vang eina ajawui tuikui khararthotbingna yangsangran mayangsangmithuda ithum Nagawui ngakai khangkahaiya machut shimānchingda lei kaji hi mashunglāk kahaiya tuipong akhalākna, ningshilāk haira. Khayāshi khangayi tuikhokva khararnaobing kala mashun khuiyangmibing kala ithum ngasotnaobing. Iwui mingna Shri Thingkei H, laga i Xavier School wui einana, ina nganingda khalei aja opponent bench akha sāda nganingda khaleina. Iwui khare point sāda, dharma, ithum dharma tamkachithei, kala tamchitheilaga ithum phaptāngwui da, ithum hili ithum India wui, no, Nagawui ngashan tarākha shimānda lei kaji, ithum dharma hi ithum khararnaonala vākhui maningmana, kha hi William Pettigrew ithum shepshina ithumli dharma hi khuikhami. Dharma khuikharā eina tarākha shimānda lei kaji kakhalatva, like, religion, tradition, culture, ithum custom thāi zatngarumpaiya kaji phaptāngwui da ithumli Nagawui ngashan tarākha shimānda lei. Railaga ithum Naga hi ngashan festivals tarākha mayonna, like, ithum railagava festival, then the land of festivals la hoi, kharava ithum festivals la shimān mamānhaira. Iwui kakhane point sāda education, ithum katam kashi aponglina, chikha yanglu, ithum hili Nagawui culture, or ithum tradition, ithum Nagawui identity mashimānkhavai da khipākhana, Ukhrul khipākhana ithum Nagala, Naga khalattawui khikha matamda leimana. Ithum ayarwui mang tamzatlaga, or even khamatui eina tangdala ithum tui mamatuimana, like school kathālila ithum tui mamatui lemlaga. Thākha hi ithum khararnaoli phensila, iwui kakathuma point sāda, globalization, modernization, ithum reikasang khuikharā hila khararnaona khuikharā maningmana, kha hi kachiwui eina kharā khalei jiakha ithum atamna khangatei athishurda, or reisangda khalei athishurda, education hi chiwui eina kharāna. Laga education hi ithumna khikha matamda leimana, ithum culture aponglila, thākha ithum hi khararnaoli khikha phenkhavai maleimana. Iwui kakathuma point sāda, iwui khamate point sāda, evolution, ithum evolution kaji hi ithum mikumo vang mai reisangkhavai or mikumo survive sākhavai vang darkar sālāka. Evolution kaji hiva ithum DNA li kazangna, kala chiwui kakhalat kajiva ithum khangachei kajina, ithum mikumo hi evolution, evolve kasā kaji hi maleisāsiva extinct la sāsālapai, khava ithum mikumona adapt sāda ithum reikasangla khuirā kala khangacheila khuirāya, kala khangachei khuirāmanda khalei hili ithumna ithumwui tradition nothā mamānhaiakha hi ithum khararnaoli phenphasila, ithum khararnaoli phenkhavai khikha maleimana. Hi ithumwui khayonna. Athang mover number 2 na necktie hi ithumwui tradition eina sāda leila da kahāng chi i mamayāmana kaji, ithum railaga necktie masichinmana, ithum railaga ithum necktie masichinmana, kha ithum Hao tradition, ithum Nagawui tradition ngavaiya, chi chi ithumna aruila khararnaobingna chi matamchitheisāsiva ithum hili khipākha, khikha masangda leimara. Necktie chimla ithumna, ithumwui apamwuiva, ithum Nagawui culture va promote sākahai machila, ithum ayarli ot sāzatda khaleibing chila yanglu, ayarli ot sāzatda khaleibing chila ithumna sākazat, ithumna sākazatna hi, khararthotna sākazat maningmana, khararthotna sālu dala kahāng maningmana, ithumna vālaga, ithumna athumwui asak avat, shanvai chonvai ithumna tamkhuilaga khungserda khaleina, thākha hi khararnaoli phenkhavai khikha maleimana. And then, ithum hi, ithumna vālaga tamkakhui mang maningla phone kathā ara reisanghaida phone kathā shoklaga chili kazang, chili kazang zang chili imitate sākhuilaga ithum promote masāla athumwuiva imitate sākhuilaga athum mangli focus sāthuikahaina. Chiwui vang eina ithum hi khararnaoli phenkhavai khikha maleimana. Thank you. Okay. Thākha mover number 4 na athang hāngkahai thāla, ithumli khikha, mover number 3, ithumli khikha mahāngmimana chila, chimla, ithumna khararthotbingna hi mahāngmisāsi ithum hili, hithāda ithum traditional, ithum tradition dress kasangla theisārala, matheisārmara, athumna hāngmiki kaji hāngmisira da ithum pass sāda maronlagi hithāda kharāna, kala hi ithumna shimān khangasakna, hi ithum responsibilities na hi, athumna hāngmiki kaji hāngmisira da ithum hithāda rātheida khaleina, kala athumna Haola, Haola chimla, khipā ithum khanuithot khipā Haola tamkhuikahaina da, Nagawui identity mashimān ngasakkahaina da, ithum tamkhui katamkhuikahaina da, sākathei khipāli phāvāhaira, khipākhana maphāvāmana. O ithum phone singlala, reikasangwui phone singailala ithum Nagawui culture or Nagawui identity hi kathākhala da khipākhana check la masāyangmana. Western culture mang imitate sāpamlaga ithumwuiliva focus khikha masāleimana. Laga relaga, awo ayibingva, oh, hi shārkho da kahāng chi mayon tite, ara ithum khanuithot khipā chi mayonlei, shārkho khi shār, khi mashār chila matheila pamlei. Chiwuivang eina ithum khararnaoli khikha phenkhavai maleimana, ithum khanuithotna responsibilities na mamang ai, ithumwui culture, identity mamangkhavai chi ithum national, ithum khanuithotbing responsibilities na, ningshi. Khayāshi khangayi, mashun makhui yangmibing, rāzangkahai saikorabing kala, mataimeithuida ajawui tuikhokva sāmida khalei. Iwui aming Chimiwon Raman hoye, ina Little Angel School wui eina represent sāna, ina mover number kaphangāna, kala ina arui matuiki kaji topic na, khararthotbingna yangsangran mayangsangthuda, Nagawui ngakheikhang kahai machut chi shimānchingda lei kaji hi i mayāngai. Khiwuivang khala jiakha tuikhokvana theimilu kaja iwui khare point sāda, Naga kaho yur hiva ngakheikhang kahai yur akhala kaji hiya mashimānkapaiya, kala makhangapāda tui akhana. Okathuili ngalei kachungkha leisālala, Naga kaho yurwui kharing khara custom kala ngashan ngatei yanghai. Naga awo ayina shitsang kasā, kala ngarinlāk eina ameo yan makailākla zat kasā athishurda zingkum 350 shikha thuikahai atamli British na ungtheilaga Nagabing hiya ngateimeikap kaji yur akhana da theikakhuiwui vang lairik kapida eina kapikashok ithumna samphanga. Chithāda sāda ishi Naga, ishi India na British wui eina ningkhān masamphangranglakhuiwui eina ishi Nagana ithum ngateida kapāna ngalei sāra jihaoda India na ningkhān philan 15 August 1947 li makhangkāranglakha, ishi Nagana 14 August 1947 hili ningkhān philanli khangkākahai. Hithāda sāda ishi Nagawui ngakheikhang kahai machut leileilala ithum khanuithotbingwui vang kalāshilāk eina khararthotbingna ichichāwui kaphaning, ichichāwui ningkachāng eina ngasoda, ichichā khawui ramwui vang mang ot sāthuihailaga ngaireoreo sāthuilaga Naga kaho yurwui khokkha kasā shongzawui eina pheikar ngateithui kahai, hikathā hi kachungkha rākashok hi eina ngaireoreo, ishi Naga yurwui ngakheikhang kahai distinct identity hi shimān mamānda khaleina. Hithāda sāda, hi ithum khanuithotbingwui vangva kalāshimeikap kaji okthon ngasā ngasakhaina. Kakhane sāda Naga kaho yur hiva khokkha kasā yur akhana. Kha chi ithumwui society li khangaheo tharan, shimkhur kha kala church vāshungda kakai katek, makhamashit, khokkha makasā hina pemhaira. Hi khararthotbingna tuimang maningla, kha otsak eina masākachithei kala maringkachitheiwui vang eina maningla, kakathumali Nagawui ningkhānrai hi zingkum 75 ngararra kahaina. Hiwui maramli ithum khanuithotbingli khararthotbingna maisā eina hi nathum theingayi phalunga da tamchitheiran maningla, khamatiali haokaphok eina ithum khanuithotbingli lingsangmihaisāsi chiva, mataimeikapta school lila syllabus sākasāda tamchitheimihaisā chi chiva, aja khanuithot ithum katonga ningsanglāk eina kala lungtumlāk eina hi iwui sharukla zangai da katomda leira. Kaphangā sāda mataimeithuida ishi Tangkhul eina hāngsā jiakha, Tangkhul tui mashunglāk eina mamatui kathei hi khararthotbingna kharar tui mamatui kachithei kala matamkachitheiwui vang einana. Khanaowa sāda tuikhokvana theimilu kaja, khararthotbingna tui khararchan einala, laa einala matamchitheithuda, ithum khanuithot aja tarum kashun, haola, phanit phanao chiya, chisham chungphu, hikathāthā hi makathei makashā kachungkha leiya. Chithāda sāda khararthotbingna yangsangran mayangsangmimana kaji hāngkhangai pānava, aja hikathā competition organize sākākhami hila ishi khanuithot amei Sorengtan Haoreina khuikākhamina. Hina kharena dala hānga, chithākha khararthotbingna hikathā hi khare khareli makhuikāmisāpaimala kaji hi ina hāngkhangai, ningshire. Khayāshi khangayi amashun makui yangmibing, khararnaobing, ngasotnaobing kala mataimeithuida ajawui tuikhokva. Iwui aming Urunim Siro hoye, i Little Angel English School wui eina represent kasāna. Ajawui topic na khararthotbingna yangsangran mayangsangmithuda Nagawui ngakheikhang kahaiya machut chi shimānchingda khaleina. Chi iva mamayāngailākmana, khiwuivang khala jiakha tuikhokvana khuimilu, iwui khare point na khararthotbingna ithumwui ngashan hi mathālāk eina mayonrāda aja ithumna mayarong leiya soraina ithum Naga yurna kala Khristana kapangkakhuiya yurna da hāngshapa. Khanuithotna i mahāngshapmala. Tuikhokvana khuimilu, iwui kakhane point na Ithum Tangkhul avāramli leikashiwui vang eina khararthotbingna thangmeihaoda yur jat kateina yansaikida kasā tharan khamathā apong eina khangarar kala chamna kakhui khararchan kachungkha lei. Chithākha ithum khanuithot athumwui pheikar mayunpaimala? Ithumwui ngashan hi mataimeikap kaji pheichak eina haolana. Chithākha pheichak eina haola hi khipāna tamchithei? Khararthotbingna tamchithei maningmala? Khararthotbingna matamchitheisāni chiva, aja ithum pheichak eina haola hi theidarala? Tuikhokvana khuimilu iwui kakathuma point na, Nagawui ngashan hi achālakha awo ayina tamchitheirada mashimānla leichingda khaleina. Kha ithum khanuithotbingna tamkhuika kala shikhuika kaji ningli makhaleiwui vang, Nagawui mashonshai kahaiya machut chi shimānchingda khaleina. Tuikhokvana khuimilu iwui khamatiya point na, awo ayina ithumli ngashan shānglāk eina haimihaida khalei kaji, shanmai chanmai runo, chānhan lāhan runo, kala phanit phanao runo, saikora hi ithumwui mashonshai kahai machutna da mik eina kala khanā eina theithei shāshāhailaga khanuithot ithumbingna tamkhuika kala shikhuika kaji ningli makhaleiwui vang, khanuithot ithumbingna mathāda phārihaika kala shichinka machila, okathui reikasangwui alungli ngalei kateiwui ngashanli shurtuiserhaira. Chithākha ithum khanuithotbingli phenfushila? Khararthotbingli phenfushila? Na i mamashungkhuila khararthotli phenpairala? Arui, athang ishi mover one kahāng thāda khangama khangashao shokchingdara. Thākha khare changva khararthotbingna khokkha sālāk eina khangama khangashao maleila chingri vāri eina okthuisai. Kha aruihon ithotli khon kazā rot khamarā thi rāshokchingda lei. Chithākha khararthotbingli phenfushila? Tuikhokvana khuimilu iwui khanaowa point na, aruirui nana i Naganaona da mayālāk eina hāngshapda khalei machutna kachiwui eina kathei, awo ayina da hāngchithei maron chieina maningmala? Achālakha Naga yurbing hithā sāida nao khamongli marāhorda marudai. Kha ithumna athumli vāngasānakha khararnaobingva tamchitheingai reoreo, hāngchitheingai reoreo, tamchithei kala hāngchitheira. Laga mover kachungkhana hānga ithum makashan chon hi mathāda mayangmana. Kha arui athumna sangkhalei, ithumna ngavai khalei hikathā hiya kachiwui eina kharā khararthotbingna haimihaida khaleiwui vang eina maningmala? Athumna haimihai khaleiwui vang eina aja ithumna kasangla samphanga, katheila samphangra, kala mayālāk eina samphanga, samphanga. Chithākha aruila khararthotbingli phenfushila? Chieina saikora hi mashimānngasaksa jiakha khanuithot ithum khalatta mashungkhuisa kala khararthotli maphenpamsa. Ningshinai. Mover wui first speaker na. Mover wui first speaker na 2 minutes rebuttal wui vang. Nana hāngtāhai speakers, nana first speaker sāhaoda nawui khanukli rākahai speakers bingwui arguments bingli nana mamayākhangai leikha refute sāngai zanglakha, or nawui khanukli rākahai nawui team wui eina speakers bingwui arguments bing nana substantiate sāngai zangkhava 2 minutes milei. Tuikhokvana theimilu kaja mamangli yetme khare eina kakhanena hāngkahai, Nagawui mashun mashimānlākmana, ngashan mashimānlākmana, chi hi mamashunglākmana, hili leida khaleibing nathum Naga tui eina umrok jila, Naga tui eina umrokli sivu thei jide, umrok kaji hiva, Meitei, yurjat kateiwui tuide, khiwui eina hi Naga khanuithotbingna shichinhao, hi khiwui eina khala kajiva, ithum khanuithotbingna tamkhuika, singka da kasing maningmana hi, akhokabingna mahāngkachithei, mahāngkhamranwui vang eina kharāserna kala iwui mamangli yetme kakhanena hāngkahai, Kashong Timrawon yangkada matheithura kala akhokabingna haimiki kaji haimisera, Kashong Timrawon hi akhokabingna haikhami maningde, Varena khaikhang kahaina, Varena khaikhang kahaiya awon hi Naga, imaram Tangkhulli haikhamide, awon hi khanuithotbingna shimānngai, shimānhaira da hāngdalei hi mamashunglākmana kajiya, awon hi Varena haimihaokida, khararthotbingna mathāda mayangsangkhamiwui vang eina ithum khanuithotbing mashungda mazatpaithuwa, kala awon hi chekchinglāk eina mayangpaithuwa kajiva, Ava china nao mazat kathei shongfa chili pāng tharlaga mazatthei jiakha kathāda, kateowa nao china shongfa zattheikida zatlu da hāngpaikila hi mamashunglākmana kaja. Akhokabingna matamchithei mahāngchithei kha ithum kathāda tamkhuikida kala iwui mamangli yetme. Kakhanena hāngkahai khararchotbingna tammi katamrala, khanuithotbingna kathāda tamkhui kara, kathāda tamkhui kada rala, kathāda tamkhui kada kharai hi mamashunglākmana kaja. Ithumna, khanuithotbing ithum MA, BA, MA themkhuilaga kapharā maningde ithum ABC matheila pharā kazāde kala akhoka ABC kathei china, khanuithot iwui naona pharāda haida kada ana theihaora ABC hi chi majipaimade. Akhoka china tamchithei kha ithum khanuithotbing hi mataikhangai matailaga themkhangai themmeilaga ithum ngashan hi ngavaplāk eina leishapratla, khiwui eina akhokabingna mathāda mayangsangmithu hi khanuithot ithumwui khayon maninglākmana hi, akhokabingna mahāngkhamachin, matamkaseiwui eina kharā serna kala, achālakha Tangkhul Naga kaho hiva, dharma mashunli, dharma mashun achichāwui kharing kharakli ngavaplāk eina ngaziplāk eina khalei miyurna kha Vareshi rākahaiwui eina, ithumwui dharma machutli kashimān rākakhuihaira khiwui eina khala kajiva ya. Hi akhokabingna mayangsangkhami matam, mahāngrākhamiwui eina kharā serna kaji hi hāngna ningshi. Arui opponent sāhaokida opponent na hāngkahai katonga chi mayāngaiya iva. Khiwuivang eina lairik maleimana jida, awo horam ringkahaona phārimihaida khalei chiva lairik maningakha khi do? Ithumwui mayek mahaimimana chi. A, A, U mapātheikha ithumwui maningkasang maningmala. A, A, U kayākhana mapātheimada, A, A, U chi khipāwui tui ramda, ramtuida. Ur chas ningkaimi chi. Haikha chili tamchitheida khalei chi. Kururu, kururu wung kururu penlong chi khanuithot fu chila. Shanaoli nemlāk eina khuiya chi, nali khararchan chi khipāna hāngmi do? Urok chi nali khipāna hāngchithei khamiwui vang eina, arui rākathei do, nana theida khalei chi khararnaobingna hāngkachitheimiwui vang eina maningmala. Phanit mamayonmana chi, rachang khanuithotna mavākha tamchitheirala chi, thākha nashi khamongli rālaga nali rātamchitheirala. Rachangda leila khanuithot ithumbing, thākha khararnaobing hi phen fusila, ningkhān khiwui eina masamkaphang khalei jiakha, khararthot kayākhana lungsānda ngararmida leida, ithum kayākhana lungsānda nganingkakāwui vang eina khararthotli ningkhān masamkaphang hi kaphen do. Achālakha phanit makhamayon hi, athang hāngkahai thāda, ithumwui atam reikasang chili kashur, kala khanuithotna maningkasangwui vang eina kharāna. Hāngkahai katonga hi, ithumwui maningkasang, ithumna yenkasang, kala ithumna kahāng makhanganāwui vang eina kharāna, ithumna theikhuikhangai leisāsi kaja, khiwui vang eina maphāvāmada, kathāda khararnaoli phenchonkida, arui nathumna rākhanganing hi khararnaobingna hāngchithei khamiwui vang eina na matuishapda khalei maningmala, khararnaoli vākhangahān atam chitharan athumna hāngkhamiwui vang eina na arui matuishapda khaleina, arui ithumna hili rāmatuida khalei hi khararnaobingna tamkachitheiwui vang einana, ithumna makaphā atam chitharan makathei chi ithumna arui eina tangda ithumna, ithum khalattana amachutlaga kathāda khararnaoli phenchonkida. Ungazan A Shishakna chi, Avākhararna chi, thākha nathumliva khararchan chi, Avākharar Long Ungazan Shishak Longva khanuithot fu china, pheichak independence sāda okthuira da hāngchitheida kasā chi, athumna khanuithot fu china, khararthotna mahāngkachitheina kachila. Shanaoli nemlāk eina khuihaida kharewui khararchan kashā chi, shanaoli nemlāk eina khuihaida shanaobingna matamchitheimada chi, thākha shanaobingli nemlāk eina khuiya kachi hiva, ithumwui khararthotbingna hāngmi kasāwui vang eina katheina kachi hi hāngngai. Speakers katongali congratulations, well done. Mathālāk eina sāmihaira. Ajawui debate hi mapung phālāk eina, minlāk eina, heya matui katheira dala mamachuksāmana, matuithei changkhat katonga hi. Chieina arui Ukhrul town li comment akha milu, chieina Ukhrulwui schools bingli shanaobing hi mathālāk eina perform sādalei kaji chi, ajawui stage li leida khalei participants hinala ithumli testify sādalei de. Khipākha, mayarnao khipākha mazangngaithuishila ajawui debate hili. Khanaowaliva mayarnaola zangsa. Khiwui eina khalei jiakha yur kasemli, na ithumwui avaram kasemli, nawui identity semkasā jiakhava, thuimathukli shitsā jiakhava, mayara na chila darkar sāya, lava chila na chila darkar sāya yang. Chieina khanaowaliva school na yanglaga sāpaiakha shanao akha mayarnao akha chorāmilu kaji chi. Thāda first observation chiva chi hāngngaiya. Chieina akhana, hānghai topic chi khanini darkar sāna da khaleina wo. Ithumwui ngashan shimānda khalei chi semkaluishitsa jihaiakhava khanuithot na i hi darkar sāna da lei ko. Na ina phākhuilaga, khararchan chi phākhuilaga, shimānhaokida leida khaleibing chi mashimānkhavaiwui vang. Kashimān chi process na. Kashimān chi atam akhali kup sāda shimānkahai maningmana, thot akha kup akha sāda thikahai maningmana, khararthotbing chi ithumna phāakhava ramli khararchan thei kaji, haola khararchan thei kaji, khareli ithumwui pāngthem themlāk kahai, arui ithumna mashichinlui chi yang. Arui ithumva, nathum sopkai khipāna rakta maraklākmade, yamkok khipāna rakta khipākha marakmade, aruiva Moreiwui eina plastic eina rakhai khuishok kahai chi amanla affordable sāmeiye, ai chi lasting sāmeiye, paimei, kommeiye, chieina chilola singserda khaleina wo. Da hithāda hi awo ayi ramli, icha ramli ngathing ungakha, tangli ngathing ungakhava khararnaobingva leisāra ko. Chieina chi phākhuisa jiakha na ila darkar sāye. Chieina awo, ina hāngha, awori awo ayi manglila maphenhaisa, khararthot manglila maphenhaisa yang. Chi akha hāngngaiye, chieina ngasoda khararthotbing khararchan hāngkatheiya, ithumva khararthotli, ithumva chithāda, hithāda okthuisā ko, ithumva nathumwui hi, aruihon ithumbing hi kashai kashak eina haophoklaga shanvai chonvai tui matuilila katongali ngateihaira, chieina khararthotliva hithāda maokthuisāmana chi, kharar tui, mathālāk kahai tui chi, ithumli hāngkhami kachungkha matheikhuimana, chieina leida khalei katheibingnala, arui chi phaningkhuilaga sāmiakhava, ithumwui ngashan shimānda khalei hi, arui ngasāmpai, aja eina ithum zatvākida khalei chiliva, shokrāda khalei khanuithotbingliva, phāri mi mamānlaga Tangkhul tui hi shāngnaida naoda ithum debate sāra chila debate la mahāngluisāmara de. Ngaphat ngayei dala shichinhaora wo. Program da zat zat zatlaga ranyei da ithum hi huilāk eina rātheinaowe, nganuilaga ithum ranyei chi kakhalat khikhala matheimana. Tuikhokva chi hi, i aja hili rālaga rātamkhui china yang, maishilāk kahai tui de. Chieina, sāpaiakhava, ithum hili audience kachungkha leidalei, ava avā khararthot kachungkha mazangmana thāsālala. Ithumwui hi ajava live telecast sāhaokida, save sāhaoki china yang, anytime internet kasingbingna, mobile, smartphone kasingbingna accessible sāki kajina. Chieina mi kachungkhanala yangkhuisāra. Chieina sāpaiakha khararthot, khanuithot, ithum katonga zanglāklakha, katam kashulila mangā vāmeisa. Ithumwui ngashan phākharilila mangā khuimeisa. Avaram semkakā chilila ithum mangā khuimeisa kaji chi, ina thāda concluding note sāda chiva chi hāngngaiye. Chieina ajawui perform sākahai athumbingwui nganākhuikahai ithum katonga chi, i khanāpui, ajava khanāpui ting ina shimli ungki kajina. Kashap eina tangda hithāda nathumna arui research sākahai information kachungkha khuithuikahai hi, ajawui ngaphat ngayei hili zangkhavai mangwui vang prepare kasā maningla, mirin peida nana hāngdahai ngaphat ngayei sākahai hili nana research sākhuikahai, theikhuikahai, phaptākhuikahai katonga hi, na kharing kharak thang kachidala machukmilu chithākhava, na ithumwui zingkum kakashung 30, kakashung 32, 33 kakashung tharan, or 35 kakashung tharan, 40 kakashung tharanliva, na hi, nawuili information chungnaida school li vālaga na resource person akhala sālagala zatsāsera de. Nganuilāk eina nathum hithāda information, hithā platform exposure samphanglaga train sāda khalei chi changkhat ringphāye. Chieina ithum saikorana ningyāng ngairara dala shitsanga. Chieina ajawui ngaphat ngayeiwui tuikhokva sādava iwui observation va chili tanghaoke, nathum saikorali ningshilāk haira.